সুজিত তারা কিতা কইতো? সুজিত তারা আমার কি, সুজিত তারা তোমার আমার নাম্বার কার দিছে কো? আমার যেহেতু কানা তো তুমি সুজিত তারা কেমনে কইছো? তোমারে ফোন করছি আমি, তোমারে ফোন করেছো, তোমার লগে কথা কইছি, তুমি কেমনে কইছো? আমি কোন সময় কইছি? রেকর্ডিং শুনবানি নি? রেকর্ডিং শুনবানি? তোমার সুজিত তারা যে আমার ফোন করছি, সব রেকর্ডিং আছে আমার মোবাইলে। Sindal gore sindal nodi, ami ni e kotha koiso. He ulta amar koisi, ami bole tomar loge bara thakse Agartala 6-7 mas, e kotha koisi. Tarpore এমনি কইছি তোমার কাছে? Amar koisi tomar bou, ami tomar boure chini na, tomare chini na. Kaisa bwrwi ano call khaiwi bini bwsai bai tongo chao hinwi majra berwi tongkha. Ang a bwrwino sibo siniya, a bini bwsaino ang sibo siniya. Ang bono onek bujokna naikha, haiphano bo bujokna naijakya. Bini yago kunu proof bo kwrwi ang bini bwsai bai tongmani chamani. Bo haiphano bo ano majra berwi tongkha tabuk. Ani nukhungo bo ang bo kaisani bihik, ani nukhungo bo problem phainai. Chini kwbangma Tiprasa chwlarok agini simi chirigwi kok sai tongo, chini Tipraswk buini jat bai buini borok bai ta kaijakdi, olo biriman kosto manai si hwnwi. Phiyaba bui kok saphuru khe ani life ani ichha hwnwi buini jat baino tongthok chathok khe kaijagwi paio, olo problem biriman manphuru khe yang buya ayang buya tei kwcharo kwlwgwi thwina simi lama wnglaijak. Chini video naitonai joto dara baitol tei mwnaisong norok tini o video ni thumbnail, title, intro nugwi bujino mankha na. Khoroksa Tiprajwk buini jat chwla bai hamjagwi kaijakma ulo tongwi je kagwi rijakha. A bwkhe je yakarjaknai bwrwi Tiprajwk tabuk thamchi jolijagwi kebono kunu bwkha khulugwi sarakliya, alka bwrwino rendi phaltu sak phalo bini bwsano lubi rwi tlango, ama hai khwlai se call khwlai walaina lama naituk tongkha eba domki ri tongkha. Tei bwsai wansa biyang thang boro tong hwnwi khoj khlai tongmani bo nukjakha. Phiyaba kubui kokle bini bwsai wansa boro thang biyang bwrwi bai thwijai tongwi kha, alka bwrwi le bomtwi khe sai manai ba. Amoni dartino je kutuk horjaknai bwrwi eba khe bini bwsai wansano sak phalo hwnwi majra berjaknai tei khoroksa Tiprajwk bwrwi chwngno tini o video story share khlaikha. Tomang chamang wansani bihik Tiprajwk bono kutugo hwnwi. So phaidi khe chwng agini hai kheno o video no bo suroni simi suro khaileno party jora naiwi joto buji manai. But buini jat buini borok bai hamjagwi kaijaknai chini Tiprasa bwrwi tabukbo jora tongkho, wansukdi bujidi, olo biriman problem kwlai phuru kebo logi rwnai tongglak eba kebono logi manglak. Note, chini video ni bwkhathwi o jaga keboni jatno hamya chaya eba tola khiklai sana thangmani ya, because chini Tiprasa chwlani bisingo bo baksa kaham bo tongo, hamya bo tongo, tei buini jatni bisingo bo same no kaham bo tongo, hamya bo tongo. Haiphano chwng tini hamya borokni kok se o jaga sanai. Suchitra mungwi Tiprajwk wansa chwla bai hamjagwi tongthok chathok kheno kaijagwi paikha, puila jora borokni nukhungo kahamno tongmani. Bisi kwdwma yagulo bwsai wansa tabuk hinkhai i bihik Suchitrano ignore khlai sak nangya khe tonwi rwkha. Mane khum bubarni moto kusubwi nwngwi chai paikhe moto paijak khumno khibi rwkha o wansa eba bwsai hinmani kokta. A bwgwi bwrwi Suchitra o wansa chwla bai kaijagwi je biriman kosto wngmarok tabuk kebono kunu kok saya, bwkhani kok chobwino salbrum kabwi jora lairi tongna nangkha. And laithani salo khe bwrwi Suchitra tei khoroksa Tiprajwkno call khai kutukha, "Ani bwsai wansa chwla nini nogo da? Nwngba ani bwsai wansano twlango hinbwla Kumarghatni khoroksa police khainai chwla nini phone number riwi rio. Nwng sak phalnai bwrwi hinbwla ani bwsaino nwngno twlangkhana. Buphuruni simi ani bwsai bai hamjwlai tong?" Ama hai khe Suchitra call khai kok swngkha. Bwrwi Suchitra abo hai khe bini je muchungtwi yango tei khoroksa bwrwino call khai hamya chai khe kutuk tongma ulono yango je call khaijaknai bwrwi kok kahamno sakha, "Khwnadi bai, ang le nono bo siniya, nini bwsaino bo siniya, tei ang kebono sak phalmani kwrwi. Jodi ani tongmung hamya nugwino tongkha hinkhai proman proof riwi kok sadi, tei ani number nono sabo rikha, kok salai rwdi a borok bai. Amswkno bisas khaiya khe ani nogo phano phaiwi ang bai malai kaham hamya kok sabaidi. Teibo nang nungya majra rok ta berdi. Ang le ani bwsai bai se kaijagwi kaham khe nukhung khaui tongo." Yango call khaijaknai Tiprajwk bwrwi ekdom kok kaham kheno respect rwi bai bai hwnwi kok sai tongkha puila jorao. Sudu amswk simiya buini bwsaino sudu se bini bwsai wngjak tei khe amo ani chwla ani bwsaini khorangno omo ani bwsai si amo hai khe kok sai tongkha o je call khainai bwrwi Suchitra. So norok hwnkhe call record no kisa kaham khe khwnaui naidi, full record aro chwng riglak because video to kwbangma logino thanai, but nangkha hwnkhe chwng next video jaga o full record bai hino riui rinai nangwi tongkha hwnkhe. Hello. Hello. Buji sade. Waiting mang thumani tongo. Kok waiting, waiting kok saimang tongo. Kok sainai mani busy, busy ma sa bai gano kok sa tangbo. sana ta bini bwrwi bai no. Oro ni abo bai kaklaijak kok salailiya. Kok banglai. Sabo bai kok salailiya banglaiya. Ha? Sabo bai kok salaiya kok banglaiya bwrwi bai. Bo mamani bwrwi abo bai kok banglai khe ho wnglai si. Kok salailaiya bwlwi nalailaiya kok rok case rok wngkha. Tongna ta ang khe tei kubuni. Block da jangwi block da khaingkhe bo busy hin sao ko. Ha? Baksa number block khaijak hwnkhe bo busy hinwi sao. Number block khlaijak phano busy kok samani no hwnkha, hwnkha alka. Waiting, waiting alada tong ble. Waiting, waiting alada phano kun somosya ma amtwrwng sao. Tabuk bahai ta maya hwnkhe swi obrok hinwi baksa sala. Nwng le ano hamya rok wansuk tongkha hwnkhe le abolai nini bai nwng. Nwng aswk bisa saya khe borok thumwi phano salai di. Je nono number rinai no kok sari di hwnkhe nwng tang sari maya bo. Bo number sintani phano bul wngjak mung tongo. Nini o nono number rohornai phano. Ang call khai nai kha, nwng saboni number ri, mwnai ulo kok jaga rok wnglai ano. Sari di ta. Chakri rok khai. Nwng no police rok chakri khai tongo. De, abo hai bukung bara, bukung bara, abo hai tang nini number no de sakare, sakara di hwnka kha. Nwng sama bai bo kwthai tongo, ako 61 je miya o, borok abo number rwnai phuru no, aphuru no call bo khaika bo logo logi no khaima lai wansa bo do. Bo khai aphuru no bo call khaika hwnkhe. Do nwng ang nini o kok no bisas khaiya, nwng ano o borok bai kok sari maya sa ang bisas khaiya. A borok bai kok sari la ano, je nono number rinai no, nwng ano borok number riya phano, nini mobile o call, nwng bono call khaiye, ano call khaiye, computer o thepa bo sari di. Hwnkhe number hwnkhe to, number hwnkha hwnkhe to, rithung, number rimani no abo nang bono, nwng saboni number no ri hinwi call khaima. Nwng swngma bai wngyo, bo sintani phang korojak khana do, thik ase ang. Nwng ja bo bai se line dai kok sari khe thangna ta. Are bakpar rok se wngkhana mo bakpar chuta do. Line dai kok sari di, line dawi, abo hai borok ya ang. Ang ani uskango oro se ang ai norok o jagani dik diya twi rogo. Ani bwsai mangsa kwnwi iko ani bwsai. Norok joto hinkhe khwnai mankha na, wansani bihik Tiprajwk Suchitra bai yango je majra berjak bwrwi bomtwi khe kok kwchang kheno kok salaimani puila jorao. Aboni olono wansani bihik Suchitra bini bwsai wansano call khaiwi chala kok sao, je nwng bai tongnai chanai bwrwi se joto kok gosiwi tongkha, nwng le tamoni gosiya wngna nangba? Tiprajwk o Suchitra bini bwsai wansano atwi khe chala kok sai tongkha, mane khe romna bagwi de bini bwsaini tongmungno. But kubuio hinkhe yango tei khoroksa Tiprajwk bwrwi le, "Ang nono bo siniya, nini bwsaino bo siniya, ang mungsa phano saimaya," hinwi se kok sai tongo. Amo norok bahaino thachingo puila jora khwnaino paikhena. Suchitra bini bwsai wansano chalak romna bagwi jatre jat khe kok sama yagulo bwsai wansa number nawi kok saka, "Ang le bo bwrwi bai thuma chama tong, biko sabo bwrwi ani bagwi atwi kok sai tong." Amo hai hinwino Suchitra ni bwsai wansa yang bini bwrwini aro number nawi tei khoroksa bwrwino call khe swngkha, "Ang le nwng bai buphuru malai, ano bomtwi khe nwng sinikha?" Ani bihik Suchitra sao, "Nwng jotono gosi rwbaijak pho, nwng bai chwng thumani chamani. Ang le nwng bai buphuru thumani tongba." Amo hai kheno Suchitrani bwsai call khe swngkha yang tei khoroksa je majra berjaknai bwrwino. Abo khe je majra berjaknai Tiprajwk sajaokha, "Ang le nini bihikno atwi samani mungsa phano kwrwi. Ang ba nono siniya, nwng bai ani kunu halok kwrwi hinwi se nini bihikno sabli. Nini bihik Suchitra se chalak, ano tabuk amo hai khe majra berwi jatre jat khe kok paiwi kok swng tongo. Nono bo siniya, nini bihikno bo siniya. Nang kha khe ang nwng bai tei nini bihikno se police case rinai." Amo hai khe je majra berjaknai bwrwi yang Suchitrani bwsai wansano kok saka je call khaima jorao. Hinkhe norokbo a call record khwnawi naidi, Suchitrani bwsai wansa je yang majra berjaknai bwrwi tamni kok salaikha. কেমনে আবার ফোন করেছিল, কয়, তোমার ফোন করছি, এই সেই, আবার কেমনে কয়? কে তুমি? আমি কে এটা জানি লাভ নাই, মানে তুমি কই আছো এটা কও। আমি কই থাকবো, বাড়ি থাকবো, আমি তো কই, মানুষ তো কই থাকে জানে না। বাড়িতে আছে? কে তুমি? আমি কে না জানলে তাহলে আমার মোবাইলে ফোন নাম্বার কই জিজ্ঞাসা করে আবার কি কারণে কইছে আরেকজনের কাছে আমি তোমারে ফোন করছি, এই সেই ইয়ে অবস্থা কল করছি, তুই কেমনে জানিস? আমি কইছি, তুমি আমারে ফোন করতে কইছি, আমি কইছি? তো তুমি সুচিত্রারে কিতা কইছো? সুচিত্রা আমার কি, সুচিত্রা তোমার আমার নাম্বার কার দিছি কো? আমার যে যে কয় না, তুমি সুচিত্রারে কেমনে কইছো? তোমারে ফোন করছি আমি, তোমারে ফোন করেছো, তোমার লগে কথা কইছি, তুমি কেমনে কইছো? আমি কোন সময় কইছি? রেকর্ডিং শুনবা নি? রেকর্ডিং শুনবা নি? তোমার সুজিতা যে আমরা ফোন করছি, সব রেকর্ডিং আছে আমার মোবাইলে। সব রেকর্ডিং আছে আমার মোবাইলে। আমি তোমারে চিনি না, কিছু না, আমার মোবাইলের নাম্বার নাই। তুমি ওই দিনে আমার হোয়াটসঅ্যাপে ফোন করছি, তারপরে আমি এই সময় আমার জামাই লাগে আমি ঝামেলা। তোমার নাম্বার হইতে আমি রিসিভ কর না, মোবাইল কথা কই না, এটা আমার দরকার নাই। তো সুজিতারে কি কারণে কইছো তুমি, তোমার আমি ফোন করছি, তোমার লগে কথা কইছি? তোমার আমার কথা হইছে, এই কথা কইছি না তো, তোমার বড় লাইনে লাগা, সিন্দাল করে সিন্দা নডি, আমি নিয়ে কথা কইছো? হে উল্টা আমার কইছি, আমি বলে তোমার লগে ভাড়া থাকছি আগরতলা 6-7 মাস, এই কথা কইছি। তারপরে আমি কইছি তোমার কাছে? আমার কইছি তোমার বউ, আমি তোমার বউরে চিনি না, তোমারে চিনি না। আমার তো চিনি না, আমিও তোমার চিনি না। তো তুমি তো হেরে, হে আমার, আমি কইছি, তোর কেডা কইছে আমার নাম্বার দে, তো নাম্বার দে না, আমি কল করছি। এখন তুমি বলে কইছো, তোমার লগে কথা কইছি আমি, তোমার লগে এই না, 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 এ কথা কইছি না। আমার জামাই ফোন তো তোমার বউরে সামলাইছি, বুঝাইছি, তবে হয় না। পরে আমার জামাই আওয়াজ শুনিয়া তোমার বউ কিতা কয়, আমার জামাই বলে, হে তোমার ইয়ে, তুমি হইয়া গেছে গা। আমার জামাই বলে তোমার ইয়ে, বউ জামাই হইয়া গেছে গা। আমার কাছে সব রেকর্ডিং আছে। হে চালা কথা কইবেন, কয় লাগে না। আমার বেশি চালাইলে আমি ওটা থানা গিয়া কমপ্লেন করবো। হে আমার কবে ফোন করতে জানি, কার জানি আমার নাম্বার দিয়ে দিছে তোমার বউরে। তো তুমি থানা গিয়ে কমপ্লেন করতে পারবে তার নামে? তোমার দুইজন নামে আমি থানা কমপ্লেন করবো। আমি তোমার না চিনি, তোমার লগে না কথা হইছি। হ্যাঁ। আমি হেরে কইছি, "দিদি, তোমার নাম, তোমার জামাইরে আমি চিনি না, কিন্তু জামাই নি অন্য মানুষই জানে না, তবে আমরা কালকে হোয়াটসঅ্যাপে offline video, offline call করছি, লাস্ট 100টি হই, কিন্তু তোমার জামাই নি অন্য মানুষই, আমি তো নাম্বার ইয়ে মুখস্থ করছে না, তবু লাস্ট নাম্বার চিনি দেখছি, 61, 61, এ কথা কইছি। আমার জামাই নাম্বার, আর জামাই লাগে আমি কাজ করিয়া, জামাই নাম্বার আমার ব্লক করছি আমি, অন্য নাম্বার দিয়ে আমার জামাই ফোন করছে, অন্য মানুষ ওই নাম্বার হইতে পারে, আমি এ কথা কইছি। তোমার বউরে কার জানে আমার নাম্বার দিয়া দিছে। তারপরে আমি কইছি তোমার বউরে, ইয়ো দিদি, তুমি যদি বিশ্বাস করতে না হলে তুমি আমার লগে আয়ো, আমার মোবাইল চেক করো, তোমার জামাই লগে আমি কথা কইবে নি না কইছি না, আমার মোবাইল চেক করো। তোমার জামাই লগে আমি যদি কথা কইলে আমার মোবাইল নাম্বার থাকবো, তুমি কালকে আইয়া সারা আমার মোবাইল চেক করো, আমি এই কথা পর্যন্ত কইছি। তারপরে আমি বারানি থাকে না আসতে বাড়ি থাকে, তুমি আমার জামাই বাড়ি আইয়া সারা সব জিগায়ো, আমার পাড়া মানুষ জিগায়ো, আমার হাজবেন্ড ফোন তো কথা কইছে, "দিদি, আমার বউ কোন দিনও তোমার জামাই লগে থাকতো না, আমার বউ আমার লগে থাকছে।" অনেক বুঝাইছি। 8টা থেকে ফোন করছি, রাত্রে 11:30টা পর্যন্ত আমার ফোন করে, কতবার ফোন করে, আমি সব রেকর্ডিং আছে আমার মোবাইলে। আমি শুধু শুধু ইয়ে কথা কইতাম না। তুমি রেকর্ডিং রাখিয়া দিও, বুঝছো? আমার কাম হয়নি। তারপরে কিতা কই জানি? আমার জামাই পাঙ্খা চলতেছে, আমার জামাই ওই টেবিল পাঙ্খা, টেবিল পাঙ্খা চলতেছে। তারপরে তুমি বলে, আমার জামাই এটা তুমি বলে ট্রেন আসছে বলে আমার জামাই, ওই ইয়ে লাইনে লাগা, লাইনে লাগা, কিতা জানি ট্রেন আওয়াজ শুনতাছি, ট্রেন আওয়াজ শুনতাছি, তোমার বউ এমন করতেছি। তারপরে আমার জামাই ফোন, ইয়ে লাইনে কথা কইছি, "দিদি, তুমি অন্য নাম্বারে ফোন করো, এটা রং নাম্বার হইছি, আমার বউ কোনদিনও তোমার জামাই লগে বারা থাকতো না। শুক্রবার দিন বলে আমি তোমার লগে দেখা করনা লাগে ফোন করছি বলে আমি তোমারে, শুক্রবার দিনও দেখা করনা লাগে ইয়ে করছি।" কিতা কই জানি তোমার বউ, তোমার বলে দরিয়া আমি তোমার বউরে দিতাম বলে। এ কথা কয় আমারে। আজারিয়া, আজারিয়া ইয়ে করো। আমি কইছি, "দিদি, তোমার জামাই লাইনে লাগা, লাইনে লাগা। আমি কথা কমু, লাইনে লাগাই দিতারা না।" তারা আমার নাম্বার যে তোমার দিছি, হেরে ওই লাইনে লাগা কইছি আমি, হেও লাইনে লাগাইতে পারে না। তারপর আমি লাস্টে বকা দিয়ে দিছি তোমার বউরে। তুমি, তোমার কাছে প্রুফ নাই, কিছু নাই, আমার জামাই ফোন তো কথা কইতেছি। তুমি আর বিশ্বাস করতো না কি লেগে আমারে? তোমার নাম দিয়ে আমি কেস করুম। আমি, তুমি চালাইছো কি লেগে? আমি এই কথা বকা দিছি হেরে। তারপর তুমি এটি ইয়ে রেকর্ডিং রাখছো নি? রেকর্ডিং আছে, রেকর্ডিং আমি পালা দিতে পারে। ও, রেকর্ডিং রাখবা, তাই পাগল হয়ে গেছে, বুঝছো নি? তাই অনে, তাইরে আমি সবকিছু কইরা দিছি, বাড়ি, ঘর, দোয়ান, বাড়ি, বাগান, সাগান সব করেছি। তাই অনে আগরতলা থাকিয়া দেখিয়া অন্য বেটাদের লগে থায়, অনে আমি এটি তাইরে দেখামু আমি। আমি কইছি, তোমার জামাই যদি খারাপ হলে দিদি, তুমি থানা কমপ্লেন করো, সমাজ, মিডিয়া লইয়া, সামাজিক লইয়া খোঁজ করো। আমি এ কথা ফোন তো কইছি। Norok joto hinkhe khwnai mankha na Suchitra ni bwsai wansa bai yango je majra berjaknai Tiprajwk bomtwi khe kok salaikha. Bwrwi Suchitra bomtwi khe game thwngwi tong, norokbo tabukle amswk jora khwnai swrai swrai no wngkha na. Amoni ulo no khoroktham khe bo borok kok salaikha, Suchitra, bini bwsai wansa and majra berjaknai bwrwi Tiprajwk khe khoroktham khe kok sakha. A jorao bwrwi Suchitra ekdom kok mar kora khwlaino yang tei khoroksa bwrwino mang hamya chaya khe majra berwi kok sai tongkha. And je majra berjaknai Tiprajwk puila to last bar bar saui naisukha, ang le kebono sak phalmani kwrwi, nini bwsai wansano bo ang siniya, photo phan rohordi. Proman sara atwi khe ano majra berwi kok ta sadi. Norokni kwcharo ano tabo ta khobdi. Ang ani bwsai bai se kaham khe tongwi tongo. Nwng tamni ano tomsa khe majra berwi tongna nangba? Yango je majra berjaknai bwrwi Tiprajwk bar bar saui naisukha Suchitrano. Haiphano wansa chwla bai kaijaknai Tiprajwk Suchitra yang tei khoroksa bwrwino mangse majra berwi kok sai kutuk tongkha, khoroktham khe kok salai tongma jora. So hinkhe norokbo a khoroktham khe kok sama call record no kisa kaham khe khwnaui nailaidi. Hello. आप जिस व्यक्ति से Hello. Hello. হ্যাঁ। তুমি আমার নাম্বার তোমার জামাইরে দিছো কি লিগে? দেখো নি, তুমি বলে নাম্বার নাই, এখন কেমনে পাইছে? নাম্বার নাই, কেমনে পাইছে মানে? তুমি তোমার জামাইরে নাম্বার দিয়া দিছ না, আমার নাম্বার? আমার নাম্বার দিয়া দিছ না? ওখানে তোমার জামাই আমারে ফোন করছে, আমি বলে তোমারে কইছো, তোমার জামাই এমন এমন, আমি নি কইছি, তুমি উল্টা কইছে আমারে। তোমার নাকি সব আছে আমার মোবাইলে। আজ আর ইয়ে তোমার কে জায়গা আমারে লাগাইও না। থাকুক না, তুই তো তোমার এনে যাইব দিয়া নাম্বার লই যাও, যাইতে না, কি লেগে যাইতো না, কি লেগে যাইতো না, কি লেগে যাইতো না? ঠিক আছে, আমি রাস্তায় আছি, লাইনে থাকো, আমি বাড়ি গিয়া লই। বাড়ি গিয়া হাজবেন্ডে ফোন করো, তুমি কালকে, তোমার কিতিং সব আছে আমার মোবাইলে। তোমার কিতিং যে ফার্স্ট তুমি 8:13 আমার ফোন করছি, সব কিতিং আছে। তুমি চালাক লাগতো না, মহিলা থানা আমি কমপ্লেন করবো। এরপরে হে বেটা বলে তো, জিবা কাটিয়া দিব, অহং মিছা কথা কইছি রে। কি বেটা কাটিয়া দিব, কি কাটিয়া? হ্যাঁ? কারে কাটিয়া দিব? কইছি রে, হেরে না বলে নাম্বারই নাই। তুমি বলে তোমার জামাইরে নাম্বার দিছে বলে তোমার জামাই আমার কইতেছে, তুমি, আমি জিজ্ঞাসি, তুমি কোন জায়গায় নাম্বার পাইছো? আমি জিজ্ঞাসি, তোমার বেটা বলে কইছি, তুমি বলে নাম্বার দিছে। এ তো যাইবো বলে। কই যাইবা? কই যাইবা? এনে ঘুমাইতো, ঘুমাইতো। কই যাইবা? ঘুমাইতো। কই যাইবা? কই যাইবা কও না? তুই এখানে ঘুমাইতো। আঠারো পাত্রা তোমার কে জায়গা আমরা লাগাইও না দিদি, আমি তোমার ভালো কথা কইছি, আমার হাজবেন্ড কত তোমার লগে কথা কইছি, তুমি বিশ্বাস করলে করো, করতে না হলে তুমি মহিলা থানা আইও। তোমার জামাই অন্য মাইয়ার লগে ঘুমাইলে আমরা ইয়ো, তোমার কেস লাগাইছে কি লেগে, হ্যাঁ? তোমার বুঝাই কইছি না কালকে, আমার হাজবেন্ড কত তোমার কইছি, তুমি বিশ্বাস করতে না, আমার শ্বশুর বাড়ি আইয়া দেখিয়ে যা। এখন কেমনে ধরা পড়ছো? কি ধরা পড়ছি? ওই রেঞ্জি, কেমনে ধরা পড়ছি? তুমি নি তোমার জামাই, তোমার বেটারে তুমি আমার নাম্বার দিয়ে দিস না? ওই বেটা কেমনে ধরা পড়ছে? নাম্বার নাই হলে কেমনে অনলাইন পাইছে? দুজনে? তোমার বেটা আমারে কইছি। এই শোনো না, ওই বেটারে জিজ্ঞাসা কেমনে, তারা বলে ফোন নাম্বারই নাই, আমি বলে ডিলিট করে দিছি, এরপরে নাম্বার নাই, নাম্বার কত টুকাইতো, জিবা বলে কাটতে দিত, যদি যে ফোন করতো, অন কেমনে নাম্বার পাইতো, তার এনে নাম্বার নাই। কোন জায়গার নাম্বার নাই? তোমার বেটা আমারে ফোন করছে ওখানে। বেটারে জিজ্ঞাসা, তার এনে নাম্বার নাই। তোমার বেটা আমারে ফোন করছে ওখানে, তোমার বেটারে জিজ্ঞাসি, তুমি কই থেকে নাম্বার পাইছি? আমি জিজ্ঞাসি। তারপরে তোমার বেটা কয় আমারে, তুমি বলে হেরে নাম্বার দিছি। তার থেকে নাম্বারই বলে নাই। অন কেমনে কথা কইছে? বেটারে জিজ্ঞাসা। তুমি, তোমার বেটারে নাম্বার তুমি দিছ না? দিতে বলে ডিলিট হয়ে গেছে, তারা বলে নাম্বারই বলে নাই, কল বলে করছে না। নাম্বার নাই, তুমি নাম্বার দিয়া ছাড়া তোমার জামাই আমারে ফোন করছে। আমি বলে তোমারে কালকে ফোন করছি বলে। কই থেকে নাম্বার পাইছে? আবার কইছে তারা বলে জিবা কাটতে দিত। আমার ঝামেলা, তোমার ঝামেলা জায়গা আমরা লাগাইও না। মুখরা-মুখরি কথা কমু, আগরতলা আয়া পড়ো। আগরতলা আয়া পড়ো, মুখরা-মুখরি কথা কমু। Bono ang si siniya, bo si siniya. Ang bwsano waisa bini bwsai swnam bo, bini bwsano waisa ang bo tong khe tongkha. Nwng namari himbola ang thwngkha, nwng namari pho. Nwng namari pho, tabuk nabo oro. Miya kha bini kok khayo, bini bwsai kok khayo, ano. Chini siniya borok ang. Nwng ano miya call khaiya da, nini bwsai khe tabuk call khayo ano. Nini bwsai swngo, nini bumung bo mai ang, nini bwsai sao Sumitra no nwng tamo khlai ano se ulta swngo. Miya rogo call khaiya de bono no? Call khaiya miya ba ana. Ha? Waisa call khaiya ni sokhe ta boro number mani call khaiya. Nwng siring de tongmaya bang bono nwng kam pek bai o. Nwng si number ni nini bwsai no nini bwsai sawa. Nwng siring de tongmaya ba ta bang bono sungran dala. Nwng siring de tongmaya de. Nini bwsai si number ang nini bwsai no singya de ba. Are nwng siring de tongmaya de. Nwng tamo siring ang bono sungra hin sama khe de. Hello. Hello. So chini dra baitol tei mwnaisong norok puilan simi tabswk jora khwnaui kubui tamo tatal tamo khwnaui buijino mankhwna. Bwrwi Suchitra wansa bai hamjagwi kaijakma ulo bisi kwtwma ulo tabuk wansa chwla bwsai bai sak nangya kagwi tonwi rwjakha. Abagwi alka bwrwino majra berwi bini bwsai bai risi twi jatra jat khe kok saiwi eba kutugwino romna naikha. Haiphano mungsa jaga phano proof riwi manliya bwrwi Suchitra. Tei kaisa kok, bwrwi Suchitrano yang tei khoroksa bwrwini phone number rinai chwla hinkhe Kumargaro police chakiri khai tongphu. Jodi o chwla bo chini video nai tongkhe khoroksa police khaitwtwi abotwi tongmung hamya chukili wngnarok loi saridi. Nini police chakiri mwthangna muchung khe ba kaham khe tongwi nakha ba tongdi, jodi chakiri kochokna muchung khe ba tei waisa abotwi tongmung hamya wngwi phunukdi. Khoroksa police khaitwtwi eba khe service khainai borok da proof evidence sara alka bwrwino sinal phaltu majra berwi Suchitrano number rwi kok salai walai ri tonina nangba amo to ekdom chaya kwlaio. So chini dra baitol tei mwnaisong norok bo hwnkhe khwnaui naidi je hamya chaya hwnwi majra berjaknai bwrwi bai Kumarghat o tongnai chwla police kok samani. Tangwi hwnkhe Suchitra sao Kumarghat ni o police chwla se nini number rwo. Nwng sak phalnai bwrwi rendi ani bwsai wansano nini nogo twlango hwnwi number rwo. Suchitra atwi kok sama bagwino je majra berjaknai bwrwi bo o Kumarghat ni chwlano call khai kok swngkha, "Ang buphuru sak phalkha, nini dolno ang buphuru tubukha, nwng ano baki sinikha, nwng ano nuda nukha," amo hai kheno kok sakha je majra berjaknai bwrwi bai Kumarghat ni o khoroksa police khai tongnai te. Amo norok bo call record khwnaui naidi. Nwng sabo wngkha? Sabo. Ha? Sabo no? Nwng ani number kaisa swngna di miya bo. Sino omtwi rang scam number rok mariya ble? Mariya? Hinkhe ang bo number, bo number. Hinkhe kaisa bwrwi le, kaisa bwrwi le ano call khai haino jala mang khai tongkha bwle, nwng se bono number ri pho, bini bwsai bai ang bara tong pho, tongo chao hwnwi ano tabuk kok sijak tong bwle. O, sabo wngkha bai no? Ang sabo wngkha, no, ang bo nono siniya, nwng bo ano siniya, nwng ma de ma rikha ani number kaisa chwngno. Ehe, ehe, ang amtwi kebono mariya, amtwi rok. Mariya hwnkhe nwng je ani number o bwrwi, nwng je ani number bwrwino rohormani nini WhatsApp o jotono screenshot naio o bwrwi ano rohorjak bwle. Na, abo side number rok saphuru de ba bul rok wngkha kaisa swk swijak rok de ba. Number bul de wngkha, wngya hini obono number rok phano bul wngkha na hini swngnani. Ang le boro, ang le nini number boro mano hino obono. Nwng manwi no, nwng manwi no bono rina ta, hwnkhe bo le tini khe bahai khe ano se hopung sapung thwi jai, jala khaiye bo. Are. Khe jala khaikhe hino. Ang ani bwsai bai phone to se bono kok sarikha, bo tei bo tini phone to ano. Ani nogo ani buma bo kok sakha, ani kaki bo kok sakha, ani kaka bo kok sakha, ani bwsai bo kok sakha, tobo bo manya bini bwsai bai ang thupo. Borok Sukbanti no bo malai nai rok no kok rijak pho. Ang le nini mung ri case khainai. Nwng samano tong sadi. Nwng ang sama kwrwi, ang bo bai abono samano kwrwi ang. Nini number direct no bo nono, nwng je bono rohormani kintu o WhatsApp o screenshot khaiye bo ano rohorjak phiya. Sabo wngkha abo, bo pai wngkha. Borok sino bo Nakadola bo tong pho, ang bono siniya do. Hingke tini khe bini bwsaino bo number riwi bini bwsai ano call khaikha. Miya bo bini bihik ano miya call khaio. Sara 8ta ni simi call khaimani sara 11ta, 11ta 11 phone to ano call khaikha. Ang chamung nwngmung kwrwi hopung wansukmani. Ani nogo se jamila ang sori hamya se. Bahai khe bo ano kok sijak kha ba. Ang bono miya saka, number, nono number rohortani phuru phano, number thaisa rok bul wngkha na bai. O borok bo ano complete khe bai kok sadi hinmani, sasi sariya. Khamkhe no bo nwngno number rohorpho, nwng number rohorpho, number se bul wngya pho. Ehe, bo kaisa ano bai to bai. Ungkoni number sano bo, ungko tamo no. Ayang kori rugi phainai hino, Dosrot koboni number sano. Hingke? Hingke ang ri rohorkha. Hingke bo to nono call khaiwi tei number rok tei sawi poriwi nwng bai to bo tei kok sana nangmani bile na. Hingke bo swngya ni tei nwng bai kok khaiya ni tei. Amtwi rok to bejal khlai. Hingke bo tang khaina bagwi ano bejal khaikhe baso hopung sapung twi tini ani bwsa ani tong kaham wngkhe se ani bwsa ano risi twiya. Tini bini kok khwnawi ani bwsa ano bui nok nongkhor rwkha bo ani dabi gosina ani risk bo ma gosikamo bo. Obono ta, tamo amtwi rok to chaya, abo Rakiting tongo, already rakiting tongo, ang nono WhatsApp o text khaiwi, o bwrwi ano tam tamo hinwi kha tini bwsai bo ano kudi hojak, ani bwsai bo kok sajak, jotono rakiting tongo, ang FIR khainai, tini jodi bo gosina nangnai, ang bono miya kok kaham kaham saphuru bo bul chiknya po, bul chiknya po. Acha, acha, ani kok, number bul wngkhe abo kaisa, abo buba niji bai niji ba, abo bul sikar rok nai phano bai phano mwnai phano salai manya na. Bul hinkhe to, nono phano bo teisa kok khai mwnai, nono ba bo sa thika hin bwla sa miya bo. Angko, abo borok kaham ni aro sogwi si bile, abo rendi, abo phalaiya, borok kaham ni aro se mwnai ni aro se sogwi si oinai nono, bo tei call khai sa kha hin bwla kok. Bo o rugi rok phaina hwnwi tamo hwnwi se number sano, hwnkhe abo ang bo ri rohorkha, hwnkhe bo na bul de wngkha, tamo de wngkha. Hwnkhe bul do thik ase, bul wngkha na. Hwnkhe ang bai kok sai paimani yagulo bo nono teisa call khai swngkha hinbwla number thik da tong. Mane nwng se number thik no bono, bono wngkha rendi bono paina hwnkhe mano bwsa masani wngkha buma ang bo bini aro thangjak hinwi nwng sa hinbwla bono. Tur ang nono call khaijak rok to tongo ba amtwi rok. Wngkha nwng bono sa hinta bo mano bo tabuk siya wng tongnai rok hinwi nwng sa po. Phiya bo khwna phaidi khwna, khwna salai nang ang le salaiya khe yakaya. Ang salai khe yakaya. Ang tini ani nogo bo twi phaimani man soroman kwrwi. O bwrwi ano call mang khaio call mang tongo. Ang twi mami songma sa ani tini muya se mosor di ang mui song tongo. Bini bagwi tini. Bo aswk khe ang sakha bono. Nono number rohor tani phano. To, ang kok khwnagari bai to. Ang phano bul rohorjak kha, oro to ang, ani to tamo, abo kaisa number phaka hai to walai nangya ble, tong bini bwsai kunu karone de, bini bwsai tongo to ang khaiman do, bini bwsai bo kisa bejal wnglai kha. Oro to hai khenani kok kwrwi ble. Hwnkhe bini bwsai do thik ase mwnai, bwi phano tong khna ta khna. Hwnkhe ang kaisa borok number mistake wngwi ani oro phaikhe, hwnkhe tamoni ani mung nana ba, ang to sote kok bono swmai tangwi sakha, ani bwsa bokhorok romwi ang miya swmai tang horo mwnai. Ujipur ama phano chai si to. Norok joto hwnkhe kaham khe khwnaino mankha na, amswk jora chini video nai tongnai dara baidol tei mwnai song, norok tabuk sera seno buji mankha na sabo kubui sabo chalak. Aboni party o chwng abono sanai, Suchitra ni tongmung belaino chaya, nini bwsai wansa nono hamjakya kagwi rimani dartile, nwng kebono proof evidence sara call khai hamya chaya khe kok sanani nini right odhikar kwrwi. Nwng jodi proof evidence tongkha hwnkhe direct police case ridi, police bai romwi swprakdi. Phiyaba nini je muchungtwi call khaiwi kok se majra berwi walai tongmani amo da borok kotorni tongmung wngkhana? Puila kaijak phuru khe wansa chwlano borok kaham akol kaham hwnwino tongthok chathok khe kaijagwi paikha. Bisi kwdwkma ulo birman kwlaiwi eba birman khiklai tonijak phuru khe buino call khaiwi walaina lama naitukna rwngkha haida? Suchitra ni o tongmung ekdom chaya. Nwng ba nini bwsai wansano se kaham khe jai khai khel khe tonina nang bwla. Sabo seman wngya khe o wansani bihik Suchitra. Chini video khaimani nugwi khwnai da, chwngno ta ulta chajagwi rok wng tongkha jani. Phiyaba chwngno thaisa kokno sanai hai se. Chwng bai kok bangkha walai khe mane, chwngno proof evidence twino kok sao, joto jagano khela hobe hai se. Thikno nini bwsai wansa borok hamya chaya wngwino tongkha hwnkhe ba nwng direct police case rwui romri manya diba? Proof evidence sara alka bwrwino eba buini nukhungo call khai atwi kok sanani kisa phano lachiya da Suchitra? Nini dartwi buini nukhungo bihik bwsai problem wngwi kaklaikha hwnkhe aphuru tamo wngnai siya? Final kok amono proof evidence nadi, police case khaidi je tongmung hamya bono manjanai. But proof evidence sara nwng je bwkhao phaidi kebono call khaiwi ama khe domki rwmani amo ekdom chaya kwlai. Abagwi je majra berjani bukhukbo belai kheno dukhu nangjagwi eba bini nukhungo tabuk mar khe problem wngmani bisingtwino chwngno contact khlai tini o story no share khlaikha. Suchitra khe wansa bai kaijagwi bisi kwdwma ulo sak nai khe satogwi kak tonijakha. Yango je story hwnwi bukhuk eba bwrwi khe ba tabuk tongmung chamano majra berjagwi tongna nangkha o bwrwi Suchitra bai. So norok hwnkhe i majra berjagwi tongnai bukhuk tamo kok sakha eba bwrwi tamo kok sakha khwnawi naidi. Tei video no jeswk mansa share khaidi. Chini kwbangma Tiprajwk tabukbo buini jar buini bosong bai kaijakna bagwi logi logi wnglaijak, kaijakna bagwi ready wnglaijak. Tei o video ni bisingtwi kaham hamya nugwi situng, uansuk tung, amono chini naharmung. Je ani video nai tongnai rokno khulumkha. Ang tini saya saya phaya phaya nokni bwskango phaya hinwi uansugwi tongmani no ma phaikha, tamni bagwi hinkhe kaisa bwrwi ano call khaiwi bini bwsai bai tongo chao hinwi majra berwi tongkha. Ang a bwrwino sibi siniya, a bini bwsaino ang sibi siniya. Ang bono onek bujokna naikha, haiphano bo bujokna naijakya. Bini yago kunu proof bo kwrwi ang bini bwsai bai tongmani chamani. Bo hai phano bo ano majra berwi tongkha tabuk. Ani nukhungo bo ang bo kaisa ni bihik. Ani nukhungo bo problem phainai. Joto nukhungo no problem phainai ta, kaisa borok tabuk tei kaisa no majra berwi tongkhai bo phainai joto nukhungo no. Bo bo kaijak, ang bo kaijak. Hwnkhe bono onek no ang bojongno naikha do. Nwng bisa chaya hwnkhe nwng khwna ani kamingo phaiwi phano ang bai malaidi. Nini bwsai ang bai kok de sa, sa saya, ani mobile o phano check khaiwi naidi hinwi samani bo, bo kisa phano bujokna se, bujina se naiya. Hwnkhe bono bahai khe bujirwi mannai ba, ang bo miya o ano call khaimani, bo phano simi call khai, horni wngkha 8:37 o call khai do, first call 8:37 o, hwnkhe no call khaikha, hwnkhe no ang swngkha sabo hinwi, hwnkhe nwng khe sabo ba hinwi swngo ano. Khe nwng se call khaio hwnkhe ba nwng sabo hinwi ang swngkha, ang to nono siniya. Nwng se call khaio, nwng se sabo hinwi ang bono swngmani. Bo sabo aphuru khe, "Nini para boro, nwng kare kaijak kha, nini bwsai da tong?" Amo hai hinwi swngo. Hwnkhe ang bo tongo, tongo no sakha ta, ang kaijak no, ani chwrai bo tongo hinwi ang bono sakha, kubui kok no sao ang. Hwnkhe ang tamole tata sai tongna ba, ang bini bwsai bai tongma bo kwrwi, chama bo kwrwi. Hwnkhe bo sao, "Ani bwsai nwng bai bo jaga malaina hincha?" hinwi direct se swngo. "Sukubaro ni ani bwsai bai malaina hinwi kok rijak wng bwlasa nwng?" hinwi ano sao. Hwnkhe ang uanai thakha ta. Ari bai nini abo tamo kirima sisa kok rok sai tongno. Ang le sori se hamya. Ani nogo emni tabuk bejal bo wngwi tongo, sori hamya. Nwng tamo kirima sisa kokno sa hinwi ang bono swngkha. Sabo nini bwsai bai malaina hinwi saba. Ang nini bwsaino sisi siniya, number se kwrwi. Ang nini bwsai bai boro malainai. Hwnkhe sukubaro malaina hinwi nini kok riya da hinwi ano se kok kotor kotor sawi domki sumki riwi tongo. Hwnkhe bini yago le mungsa se proof kwrwi. Ang tongma bo kwrwi, chama bo kwrwi, tei se bo ano domki sumki ri tongo, soi huda hudi majra berwi. Hwnkhe ani bo tini ani bwsai bujinai wngwi se, tini ani bwsai bujiya hwnkhe ani bwsai ano buwi togwi se nokni rwkhlai rohor kamo. Hwnkhe ang tongmani kaham wngwino tini ani bwsai bo ani choitrono nugwino bobo tini ani bwsai bo ani birthday o thangwi tongo. Hwnkhe tobo ani bwsai bo kok sakha do bo bai. Kok sama se bo satiro, "Ama, olo khe kok samani ani bwsai raino dai kok sarikha bai. Nwng huda hudi majra ta bidi, nwng abo wrong number rok se wngkha na, buino call khainani khaimani se wngkha na. Nono ani number le sabo re ba?" hinwi swngmani. Kaisa bini buphayung tong po Kumarghat o. Bini buphayung hwnkhe police chakri khai pho do, police department o chakri khai pho. Hwnkhe bini buphayung se ani number bono ri pho, hwnkhe bini buphayung bai ano line o conference khaiwi kok saridi hinwi bono sakha ang. Hwnkhe bo abo bo kok sarina naiya. Hwnkhe bo somini ani kokno bujina se naiya. Somini ano bini bwsai bai wngkho, wngkho di hai hai, hwnkhe ang tobo sakha bai, "Nwng aswkno bisa chaya hwnkhe nini bwsaino bo tudi, ani bwsaino bo tuwi ang ekta jaga khe achugwi kok salainai. Nwng bo tabuk nini bwsai tongphano tongkhna, chaiphano tongkhna, kubuni bwrwi bai. Hwnkhe nwng bo tabuk sondeho khai tongkha ano. Hwnkhe je number rwnai a borok bai se tabuk kok salaina nango. Bini number riya phano conference thepawi ano kok saridi," hinwi bo sari maya. Hwnkhe taisa sajak sukha. Hwnkhe nini bwsai bai phano ano kok saridi bai. Nwng bisa chaya hwnkhe nini bwsai ano se sini. Ang nini bwsaino sira sini. Nwng kok satani no bujiwo ano, tora tong chara cha. Nini bwsai bai phano conference thepawi ano kok saridi hinma bo, bo tam hinwi sa. Mobile number block khaijak hinwi sao. Ani number, ani bwsai number block khaijak hinwi sao. Hwnkhe block khaijak thik ase. Hwnkhe olo khe ang ani bwsai bono kok kathi khe sawi bujogwi bai, nini mo wrong number rok se wngkha na. Je nono number rwnai, a borok se number thaisa rok phano bul wngkha na. Teisa call khaiwi bono swngwi naidi hinwi sama se bo swngnani naiya. Ani kokno khwnana se ekdom naiya. Ang bono onek kaham kaham bujokha. Hwnkhe bo sao, "Ihi, bo kwbwi kwbwi no wngkha nini number no pho, mo nwngno ani bwsai bai tong pho," ati hinwi bo ano number horo, ang bono call khaiwi swngmani bai bo tabuk kok wngkha chalak manjakna kiriwi chalak sanai, bono nini bwsai bai tongo, ang bo bini aro thangkha, Ang bo bai tongo, chao, a chwla se taisa bono amtwi hinwi sao. A bwrwi swngkha ta, mwnai, mo ba nwng ani chwla bai tongnai bwrwi hinwi number rohormani a bwrwi ya bwle? Mo ba borok kaham se manjagwi thangkha. Kok kaham kaham se sao, mo sindal ya, mo rendi ya hinwi a chwla no taisa je bono number rwnai no bo call khai swngkha hinta. Hwnkhe a chwla sapo, bo sindal no, bo rendi no, bo ang bai se tongjak chajak hinwi sapo. Hwnkhe a chwla ni para hwnkhe Kumarghat bo, a chwla hwnkhe police department bo chakri khaipo. Hwnkhe ani bwsai phone to saka, "Bai, nini abo bul se wngkha na?" Ang bujokma se bujogwi se ang bujok maya, ani to sori hamya bwkha samani lama himya. Tabuk phano ani khorang clear se wngya, ang kok soton soton se ma sao. Bwkha samani bagwi, hwnkhe ang aswk kok saimaliya. Ani bwsai no kok sarikha, ani bwsai phone to saka, "Bai, nini mo bul se wngkha, ani bwsai le, wngkha ani bihik le ang bai se tongo. Ani bihik biyang thang, biyang him, ang bwsai bo nuknai na. Ani bihik tongmung sitra hinkhe ang bwsai bo saimanai. Ang niji tongmung sitra hinkhe ani bihik bo saimanai," hinwi ani bwsai aswk bujokma se. Olkha ani bwsaini khorang se bini bwsai se wng thang se po, ani bwsai no se bini bwsai ni swnam tong suko. Olkha ano tamo hinsa, "Mole ani bwsai ta, mole ani bwsai kwbwi no mwnai. Mo ani bwsai no kaijakma koi bosor wngkha. Nog nukhung khaibo koi bosor wngkha, nini bwsai ni para boro, nini bwsai tamo khai." Amo hai khe bangkhe details se chelwi tong suo. Hwnkhe ang tobo saka, "Bisat phano chasi to." Ni ani bwsai ni para bo saka, ani bwsai je wngkha job khaiwi mane wngkha khlaiwi tongmani bo saka. Ani chwrai ni bo saka, swmai tangwi phone to khna rikha bono ang. Ani bwsa phano bokhorok romwi ang swmai tango bai. Ani bwsano tini horni bising phano balai ma sokto, ang bikha biri phano ok ta phungthu, ang nini bwsai bai tongma chamani tongkha hinkhe Udaipur Matabari kosom bai, Udaipur Matabari phano ano chathu, Udaipur ama phano ano chathu, ang bikha biri phano ok ta phungthu, nini pap nangwi ang thokai sama tongkha hinkhe ani bukhuk phano sokto hinwi ang bono onek swmai tangkha hor kutugo no. 8:36 o call khaimani. Buphuru call pura 11ta, 11 o phanse call paiya. Aswk khe jala khaikhe, aswk khe jala khaikhe bo ano pura sanani motoliya. Abono ang sao, ang bo kaisa buini nukhungni hamjwk. Ani bwsai tini bujinai wngwi se ang bono bujiri mano. Kintu tini salsa bujiwano ani bwsai bo. Tei pore dino bo bujina ba. Ang tini bono saya map khaiwi tongkha hinkhe, tei kaisa phuru bo buino number riwi bo haino hai bo ano thwngnai. Hinkhe koijono koiba ang bono map khainai, koiba map khainai, abono tini ani kopalo kwlaitwi, tei kaisa borokni kopalo bo kwlainai. Aboni bagwino ang norokno share khaikha ani je malaimani, ang bobai hinjakmani, ereng ereng majra berjakmani. Abono ang ani kopalo kwlaitwi nong kopalo ta wngthu, wngwi ta wngthu hinwi bo ang bo guarantee rw maya. Bono tini ang omo hai khe map khaikhe bo tei kaisa borokno bo number riwi ani hai khe tei kaisa borokno bo thwngnai. Aboni bagwino ang norokno share khaio. Ang je bobai ereng ereng majra berjakmani, ang tongma bo kwrwi, chama bo kwrwi, bini yago kunu proof bo kwrwi. Ang bono saka, nini bwsai bai tongmani chamani tong hinkhe proof twi phaidi, ekta jaga khe achugwi salaianw hinwi sama se, bo to proof bo riwi maya. Hinkhe ang tobo saka, ani kaijak phuruni photo ri rohorano, sida sini naidi nini bwsai da, khorang to nwng to nini bwsai hinwi hino. Hinkhe ani bwsaini photo nono ri rohorano, chwng hijakni kaijakmani photo nini rohorano, nini bwsaini photo ba ano rohordi hinwi bo abo khe rohorna soya. Hinkhe je tini ano jala khaikha, miya bo ano aswk khe jala khaikha, ang ani family bai kok sana phano time kwrwikha, mai chana time kwrwikha, pura ang pura fit obos wngwi thangkha. Abo sana se motoliya, ang niji je kopalo kwlainai, ang niji kaisa saimano. Ang tei se sori hamya, sori hamya wngwi se ang ani buphani nogo phaijak. Ani bwsai call khaikha hinkhe no bini bwsaini aro waiting man photo. Hinkhe ang ani bwsai bai kok sakha hinkhe no bo ano bini bwsai bai kok satodi ma tongwi line o dadi dadi hinwi je ma ano domki sumki rio. Hinkhe ang line o dawi bisas phano khaito hinwi line o dao. Hinkhe bono ang tei swngkha, "Bai, nwng le nini bwsaini number se block khaijak hinkhe ba, nini number nini bwsai se block khaijak hinkhe ba, bahai khe nini bwsai waiting tongmani nwng si?" hinma se. "Waiting, waiting sio, block, block sio," hinwi ano sao. Hinkhe ang tobo saka, "Gonta gonta waiting manai tabuk bo," hinwi bo ano hino do. Hinkhe ang saka, "Bai, busy khaijak hinkhe bo waiting hinwi sao, waisa wuisu tower kwrwi hinkhe bo switch off hinwi sao. Ati hini phone to saka na, ihi mwnai ang bo sio, ang bo sio hinwi saka. Hwnkhe ang bono saka, nini bwsai aswk bui bai tongwi chawi 8-9 bosor wngwi tongo hinkhe nini parani borok khe siya da hinwi swngkha. Khe sio hinwi sao bo. Sika hinkhe nwng tamo khe tong ba thana thangwi case khaidi. Media no hari kok sadi. Tabuk bo media ni jug, thana ni jug. Himnani beraina nangya bwle nogo aswk twi nini bwsaino rutugwi mano. Nini bwsai borok tong hinwi bono kok bo ang jukti rikha. Taisa saka bono ongko bo, mane ongko bo saka ta nini bwsaini mane ongko khulukjak da tong naidi hinwi bono saka. Hinkhe bo abo bo saya ta. Khulukjak kwrwi hinkhe ang number phano hack khaidi hinwi saka. Bo number bo hack khai maya hinwi sao. Hinkhe buino bo je rwngnai rokno phano khairidi hinwi saka, hinkhe abo bo khai maya kho. Hinkhe tei tamo hinwi ang bono sanai kok, kok phano se wngwi maya teisa bo ano sao, ani buphayung police khainai tongo, ang case rwnani nini mung riwi hinwi sao. Hinkhe ang hude hudi bo bai ang tamoni case rwjak tongnai ba, ang bini bwsai bai tobo tongya chabo chaya. Tini bo sapung ano kutukmani call khaiwi, kutukmani phone receive khaiya hinkhe bo hino. Receive khaikha hinkhe bo, o ani bokhorok pressure gwnang, pressure bario, sori bo hamya. Ang tini kok saimaya, ang kok saimaya wngwi ani kaki bo phaijak. Ani kaki songno sino ang charwna khainani bujkhe ang sori hamya, ani kaki song naina phaio, ani kaka bo naina phaio. Hinkhe a bwrwino bo ang ani kaka songbo bujokgwi sahakha. Ani bwsajwk omo hai wngya, ani bwsajwk omo hai wngkhe ang buma bo sikamo, ang bini kaki bo sikamo. Nini abo bul se wngkha na, taisa je number nono rinai no, bono taisa call khaiwi swnghorwi naidi hinwi bo saka. Jema ani kaki songno se domki rio bo, romnani, police case khainani, ani buphayung wngkha police khainai tongo hinwi. Je bono number rwnai abono bini buphayung po Kumarghat po para. Taisa bobo police department o chakri khai po. Ang aswk kok se saimaliya, ani khorang se sokya wng phaijak. Hwnkhe onek kisu bono ang methepna nai phano se methep se maliya bo ano majra no bero majra no bini bwsai bai huda hudi tongmani kwrwi twtwi chamani kwrwi twtwi bo ano omo hai khe ereng ereng kok berwi tongo tabuk. Hinkhe aboni bagwino ani bwkhani kok share khaina bagwi norok bwskango ma phaikha. Phaiya hinwi uansuk tongmani no phaiwi tongmaliya omo. Tini bo sapung ang tini mami songma se moso kwrwi se mami songo tini mui songmani ang aswk ani brain effect wngwi tongkha bini o kokno twiwi. Ang kibo kirikha labo laisikha dagi gusti kwbang ani ereng ereng omo hai khe berkhai ani bwsai bo tini saso se soi khaiyano tei kaisa borok sakhe bobo soi juda khaino ba. Hinkhe bono bo tei kaisa mwtwi hinwi sao ano ta mwnai hinkhe ang ani nwng ano help da khaimano hinwi swngo bai sadi bai tamo help tamo khaimaya tongnai ba nwngbo bwrwi angbo bwrwi tini bwrwi wngwi se nini dukhuno bujiya hinkhe ani ang dukhu kwlai phuru khe sabo ani dukhuno bujinai ba hinwi ang bono sakha. Hinkhe bo sao mwnai ani bwsaini number nono rwano nwng phone khaiwi o tei jagao malaina phaidi hinwi bono ni hindi ta hinwi sao. Hinkhe ekta nogo khai nwng aro habwi bono ni hindi, a nogo ni hinbai khe bo phaipai kha hinkhe ano call khaidi hinwi sao, bono call khainai hinta ang bini bwsaino ni hinbai khe bono call khainai hinta, call khaiya kwnwi. Abo khe bo baireni hoite doga khuluk kha hinkhe no camera khaiwi chwng kwnwi khaiwi bini bwsai bai tonglaio chalaio hinwi bo camera khaiwi video post khainai hinta bini bwsaino romna hinta. Naile bwswk chalak khaiwi tongkha, ang khe borok mwnwi suya de, ang bo uansugo na. Amoni bo simani tongo, ang bo saimano. Ang khe bini camera bwskango kasaui bini bwsai bai tongwi tini tongo, chao hinwi hinjak tongnai, dus khaijagwi tongnai, camera bo kasaui ati hinwi sajak tongnai hai de. Ani khe man sonman kwrwi, ani bwsa kwrwi, ani bwsai kwrwi, ani bwsa kwthangno ang kwthwi banogwi ang swmai tangwi khwnarima je bo bisas khaya. Bo bisas khaya. Omono norok o kokno chara chajak norok comment khaiwi sadi. Ani jotile ang bono ekdom chajakya, amtwi rokno kaisa no tei kaisa majra bemani omo haino chaya. Tabuk hinkhe bo sao, a chwlano je bono number rwnai, a chwlani ano number ridi hinwi saui bo ano number rohorkha. Ang a chwla bai bo kok saka, norok bisas khaiya hinkhe a bwrwi ano je kutukmani rakiting bo norok sankha hinkhe ang video clip bo rimano rakiting bo ani thani tongo. Hinkhe a je ani number a bwrwino rio, bwrwino rio hinmani, a chwla bai bo ang kok saka, tini number hoka bwrwi. Ta sairiko 4ta o sano number horo 4ta o. Miya 8ta ni simi ano torture khaimani, tini 4ta o se o chwlani number horo. Hwnkhe a chwlano ang swngkha, swngma se a chwla number se rwya pho ani number. Borok buini number se a bwrwi sanwi ri ri pho. Hwnkhe a chwlano bo swngkha, a bini buphang police khainai ta, abono bo swngkha ang, abono ani number o bwrwino ri pho. Swngmani a chwla bo banajak tongkha ta, tamo bo kirimai chako ang rok amo hai saya bwle hinwi. A chwla bai kok samani bo rakiting tongo. Hwnkhe bini bwsai bo taisa bwrwi se diboro 12ta o bini bwsaino number ri pho do ani number. Kaisa bwrwi rendi phalnai, nwng bini number no handa ani bandabi no kok sadi hinwi ani number no bini bwsaino ri ri pho. Hwnkhe bini bwsai ano 12:36 o call khaikha tini. Ang thuwi tongo diboro. 12:36 o call khaikhai, ang call receive khaikha, ang to siniya bini bwsaino. Nwng sabo hinwi swngkha ta. Hwnkhe bini bwsai sao, mung to khuliya, bihini bumung khoi sao ta. Mwtwi phonano nwng miya bo tamo tamo sa hinwi bini bwsai se ano taisa kutukjak. Ang se bini bihikno sa tei pho, nini chwla bai ang kok sajak, malainai, sukubaro tongnai chanai hinwi ang bo bini bihikno sa tei hino. Bini bihikno saui se bini bihik bini bwsaino amtwi hinwi sahar pho, hwnkhe no bini bwsai ano kutuk hokha ta, o kokno swng horkha ta. Hwnkhe alka abo hinkhe ta ang o bwrwino, nwng se nini bihik, nini bwsai bai ano kok sao hinwi se nwng joliui ano majra berwi tong hinkhe ani number le nini bwsaino tang haina bagwi riba nwng. Ang atwi hinkha ta, nwng number rinani swkang to nwng ano to kaham haiya swng man bwle. Kaisa bihikno, kaisa borokni bihikni number no tei kaisa borokno haino riman ba swngya kuya hinwi ang hinkha. Oro ba nwng se nini bwsai bai kubolina nai tong bwla, nwng se nini bwsaino twi twi khaiwi toni bwla hinwi ang bo hinkha. Norok bisas khaiya hwnkhe o video clip o ang ri rinai, khwnai naidi. Ang tam hinwi sa, bwrwi ano tam hinwi majra pe. Kwbangma kok saka, rakiting ta aswk joto rwui maya. Je bwrwi ano call khai phuru simi ang to rakiting khaina rwkjak, ang number siniya hwnkhe ang rakiting khaio. A chwla ano kok samani bo, call khaimani bo tini diboro 12:36 o call khaimani, abo bo rakiting tongo ani thani. Ani bwsai bai line o daui bo ang a chwlano bo kok sarikha, a bwrwino bo kok sarikha, chwng chakjono khaino line o daui kok sarikha. A bwrwi mangsa kelek kelek kelek. Ani kaka bo to sahaka, ani ma bo sahaka, ani bwsajwk sori hamya, emne se bwkha sajagwi tongo. Heart attack wngwi thangkha hinkhe nwng sago dos hinwi sama se. Case rwnai pho ani mung riui, case rwnai pho. Ritwi ridi hinwi ang saka ridi. Nwng nini yago proof kwrwi twtwi nini bwsai bai tongmani, chamani kwrwi twtwi se nwng case rimano hinkhe. Ang nini bwsai bai tongmani kwrwi, chamani kwrwi, ani bo tongnai na ai. Ang saka, police nini yapha, nini rijak de ba police? Aini bagwi se police, ain kwrwi khe police khe haino loka bo chobwi twlang man ba? Ang bono o kok rok bo saka. Onek bujina try khaikha, bono bujiri maya. Tabuk ani nukhungni family tabuk ano tamo uansuknai, ani bwkrajwk bwkra tamo uansuknai, tabuk ani bwsaini bondu bayap tamo uansuknai. Aboni bagwi ang tini nwng bwskango ma phaimani. Hwnkhe norok aswkno ani kokno believe khaiya hwnkhe norok video bongni rakiting rok sankha hwnkhe ba ang rakiting phano video ni clip o rinai. Norok aswkno bisa chaya hwnkhe khwnai naidi saboni bul saboni chaya.